מיטן אייבערשטנ'ס הילף וועלן מיר אנהייבן חלק ב', די השלמה שיעור אויף די נושא וואס האבן גערעדט איבער די נושא פון inflation. ס'איז אריינגעקומען ברוך השם אסאך הערות, הערות אידן תלמידי חכמים אריינגעלייגט שיינע שאלות איבער ריבית, חושן משפט, אנדערע זייטיגע שאלות וואס קומען צו צו די נושא, וואס איז זייער א ברייט פארצווייגטע נושא. אזוי אויך האבן באקומען הערות מער אביסל אויף די חלק וואס אידן ווילן פארשטיין די מציאות פון inflation. באמת בין איך נישט אן עקאנאמיסט, אויסגעשמועסט ביים שיעור, אפילו די עקאנאמיסטן אליין, בדרך כלל ווען זיי האבן געטון זאכן האט עס צוריקגעשפרינגען אין פנים אריין, און ווען זיי האבן זיך אריינגעמישט האט עס נאר געמאכט פראבלעמען. איך בין נישט קיין עקאנאמיסט, איך בין נישט קיין פארשטייער אין די ענינים, אבער פארט אבער כדאי וויבאלד אביסל פארשטיין די חלק הלכה, די חלק הלכה איז זייער תלוי אין די חלק המציאות, לאמיר קודם אויפשפילן messages אונז האמיר ערהאלטן איבער די מציאות וואס דאס מיינט inflation, און איינמאל מ'וועט אביסל פארשטיין אביסל מער דעם inflation וועט מען אביסל מער אריינגיין אין די הלכה'דיגע שאלות וואס אידן האבן צוגעלייגט צום שיעור פון לעצטע וואך. לאמיר קודם אויפשפילן די ערשטע message איבער א מציאות'דיגע שאלות איבער די ענין פון inflation. א גוט יאר כבוד הרב הגאון רבי שרגא שליטא, ווי געשמועסט האב איך נאר געוואלט אייך בעטן איר זאלט אויסשמועסן ביים קומענדיגן השלמה שיעור צוויי ענינים, קודם כל דעם חלק וואס איז א גרויסע מחלוקת אין די גייען מ'זאגט אין די אלגעמיינע גאס, צי די average rate פון זאכן וואס מ'קויפט איין כנגד דעם מ'זאגט קעגן די הכנסות מיט די הוצאות זענען די זעלבע ווי מ'זאגט פאר זעכציג יאר צוריק, די אנדערע טענה'ן אז ווי נישט ווי זעכציג יאר צוריק מען פרעגט דעם פריערדיגן דור האט מען געקענט ווי מ'זאגט דעקן די חודש'ליכע הוצאות מיט א פערטל פונעם paycheck און היינט צוטאגס קען מען קוים דאס דעקן, ס'האט צו טון טאקע מיט די inflation rate צו ס'איז דא אנדערע סיבות דערצו, צו מ'קען דאס אביסעלע מער ברייטער אויסשמועסן. יעצט ווי געזאגט ביים שיעור האבן מיר אויסגעשמועסט דעם חלק אז א פרייז נישט אייביג גייט ארויף א פרייז פון א זאך וויבאלד ס'איז דא inflation. איינע פון די פאקטארן זענען אויך inflation. דאס טייטשט אזוי, א מענטש איז געגאנגען און געקויפט א הויז יארן צוריק, די סיבה וואס די הויז איז היינט ווערט סאך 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 מער געלט, האט אין זיך אפאר חלקים, איין חלק טאקע איז אין הכי נמי, די חלק פון inflation, די געלט איז געווארן ווייניגער ווערט. אויך איז אבער דא נאך א חלק אין דעם, אז וויבאלד ס'איז דא קיין עין הרע א גרעסערע ציבור, און מער אידן זוכן הייזער אין ספעציפישע געגנטער, און וויבאלד ס'איז דא ווייניג הייזער אטאמאטיש דאס אליין, פונקט ווי גאלד איז טייער ווייל ס'איז דא ווייניג, איז א market ווי ס'איז דא ווייניג הייזער ווערט מער די הייזער. נאך א סיבה למשל איז דא וואס הייזער זענען ארויף די פרייז, די ענין איז פון ביליגע interest rates, ס'איז גרינגער צו באקומען א mortgage, איז דא אטאמאטיש מער קונים, אז דא מער קונים און א קלענערע supply ווערן די זאכן טייערער. יעצט אוודאי א חלק פון די הייזער זענען טאקע inflation אבער נישט אלעס איז inflation. יעצט צוריק צו די שאלה וואס איר פרעגט, צו אמאליגע צייטן האט געשטימט די paycheck מיט היינט, איז אין הכי נמי. די paycheck וואלט ווען היינט אויך געשטימט מיט יעדעם איינעם אויב וואלט ווען נישט געווען אנדערע פאקטארן וואס וואלטן ארויפגעברענגט די פרייזן פון אנדערע חפצים. ס'טייטש אזוי, ווען א מענטש באקומט געלט באצאלט אויפן דזשאב, גייט לכאורה במשך די יארן די דזשאב פרייז זיין לויט די inflation rate וואס ס'קאסט נארמאל צו לעבן. אבער ווי פארשטענדליך קען מען נישט ערווארטן אז די בעלי בתים זאלן געבן פאר ארבעטערס געלט, אזויפיל געלט זאלן קענען לעבן אין גאר טייערע געגנטער, דאס איז גאנץ א אנדערע זאך. מילא דאס אז ס'שטימט נישט היינט ווי אמאל, איז וויבאלד ס'איז דא אנדערע צוגעקומענע הוצאות וואס האט נישט באמת קיין שייכות מיט inflation נאר מיט אנדערע סיבות וואס דאס מאכט אז די צוויי זאכן זאלן נישט זיין איינער מיטן צווייטן מכוון. איז די וועג וויאזוי זיי רעכענען אויס א זיי מאכן א inflation rate די די חכמים לאמיר עס אנרופן די עקאנאמיסטן, איז זיי נעמען פופציג זאכן, וואס די פופציג זאכן, מ'קען, ווארט איז נישט פופציג, זיי נעמען א מספר פון זאכן וואס יעדער מענטש דארף האבן, און זיי קוקן במשך השנה וויפיל די זאכן גייען ארויף, יעצט אוודאי איז דא זאכן וואס גייען ארויף דרייסיג פראצענט, זאכן וואס גייען ארויף פופציג פראצענט, זאכן גייען ארויף דריי פראצענט, זאכן גייען ארויף פיר פראצענט, אבער מען געבט א קוק, א זאך למשל וואס מען זעט ס'גייט ארויף אסאך און מען קען געבן א סיבה פארוואס ס'איז ארויף אסאך, ווי למשל מ'האט פריער געשמועסט למשל real estate, דאס מיינט נישט אז די inflation איז געווארן גרויס, דאס מיינט א זייטיגע סיבה אז די פראדוקט איז געווארן טייער אדער ביליגער מחמת א אנדערע סיבה, אבער מען געבט א קוק און מען זעט אז למשל פון די פופציג זאכן איז אלעס ארויף בדרך כלל מיט צוויי דריי פראצענט אין average, דאס טייטשט אז דאס איז די inflation אז די געלט איז געווארן צוויי דריי פראצענט ווייניגער. דאס איז די ערשטע תשובה אויף די ערשטע שאלה וואס דער איד לייגט אריין דא איבער די נושא פון אמאל און היינט אז נישט טאקע אלעס האט צו טון שייכות מיט inflation אז ס'דא אנדערע סיבות אויך וואס מאכט טייערער. צווייטע שאלה וואס דער איד לייגט ארויף די message. נאך איין נקודה, איר דערמאנט סוף דעם שיעור געבט איר אזא ווארף אריין אז ס'האט אז ס'איז דא עפעס א חילוק צווישן דעם inflation rate מיטן mortgage rate לגבי די פרייזן פון די הייזער וואס לויפט איינס העכערן צווייטן צו ס'איז די זעלבע צו נישט. זאגט יאגעדיגערהייט האט מען עס נישט אינגאנצן אויסגעשמועסט אויב איר האט אפאר מינוט עס איבערצושמועסן נאכאמאל ביים השלמה שיעור. א גרויסן שכוח פארן עיקר שיעור און א שכוח פון פאראויס פארן השלמה שיעור. כל טוב וטוב. גערעכט. בשעת'ן שיעור האמיר טאקע נישט געהאט צופיל צייט אויסצושמועסן די שאלה וויבאלד מ'זאגט איז שוין געווען מער ווי א שעה, פרוביר נישט צו שלעפן די שיעורים לענגער, טירחא דציבורא. אבער מ'וועט אויסשמועסן דא מיט א מער אויף א שטאטערער אופן, און מ'וועט זען אז די שאלה איז זייער זייער א שטארקע שאלה. מ'קען קודם אנהייבן אזוי אביסל פארשטיין די מציאות ביז מ'וועט אנקומען צו די שאלה אביסל מער מסביר זיין וואס דא טוט זיך מיט די גאנצע ענין פון mortgages. קודם האבן די הקדמה וואס מ'האט געשמועסט אנהייב, ווען א מענטש גייט און ער מאכט געלט און ער נעמט ביי זיך אינדערהיים א safe און ער פאקט אריין הונדערטערס איינס נאכן צווייטן אזוי פארט עס יארן, און ער טוט מיט די געלט גארנישט, plain ער זאמלט אן הונדערטערס. וואס דער כאפט נישט איז, וואס דער מענטש וואס טוט דאס כאפט נישט איז, אז לויט inflation, די כללים פון inflation מיינט, אז יעדעס יאר פארלירט ער 3% פון זיין safe. אוודאי פארלירט ער נישט קיין פאפירענע דאלערס, אבער די value וואס ער קען טון מיט דעם פארלירט ער 3%. פון מיט גארנישט טון מיט די געלט, לאזן געלט זיצן, דאס אליין מאכט די געלט זאל זיין ווייניגער ווערט, יעדע מינוט פאלט עס, אוודאי א טראפעלע, פרוטה פרוטה, אבער מיט די צייט, במשך א יאר, פאלט עס 3%. וועט קומען יעצט א מענטש און זאגן איך האב אן עצה, איך וועל נעמען די געלט און אריינלייגן אין א savings account וואס דארט וועל איך מאכן פראצענט. יעצט איז אודך, אויב די פראצענט איז אונטער 3% וואס מען מאכט פון די באנק, יענע רגע האסטו גארנישט אויפגעטון, איך זאג נישט האסט אויפגעטון עפעס, אנשטאט פארלירן 3% פארלירסטו 2%, אבער מען פארלירט נאך אלץ געלט, ווייל ווילאנג מען מאכט נישט 3% אויפן געלט יעדעס יאר בערך, איך זאג אלעס איז בערך, יעדעס יאר איז אנדערש און שמועסט מען ארויס בערך, האסטו פארלוירן געלט יעדעס יאר. די איינציגסטע וועג צו קענען מאכן געלט איז דא צוויי וועגן, אדער געסטו די געלט פאר איינעם וואס יענער וועט דיך געבן מער ווי 3% א יאר, וועט דיך געבן לאמיר זאגן פיר פינף פראצענט, דעמאלטס איז די געלט נאר געוואקסן איינס צוויי פראצענט א יאר, ס'איז איין וועג. נאך א וועג איז אז מ'נעמט די געלט און מ'קויפט מיט די געלט א חפץ. כאטש אויב וועל איך נעמען די געלט און איך וועל קויפן מיט די געלט, למשל, איך ווייס, גאלד, צו מ'וועט קויפן מיט די געלט א זאך וואס בלייבט פאר אייביג, איך ווייס, איך האב נישט פונקטליך קיין משל, קען מען קען עס אפילו אנרופן real estate, מ'וועט קויפן א חפץ וואס בלייבט, וואס פאסירט איז, אפילו למשל די חפץ וועט מיט די צייט נישט ווערן טייערער, אבער דאס אליין אז איך קען פארקויפן אייביג די חפץ, וועל איך עס אייביג פארקויפן לויט די inflation ראטע פון יענע צייט, האב איך געראטעוועט די געלט, כאטש ער וואקסט נישט, ער שטארבט נישט, ער בלייבט סטאביל, ווייל איך האב גענומען די געלט און איך האב עס אריינגעלייגט אין א חפץ. יעצט לאמיר צוגיין צו די שאלה פון די mortgage rate אביסל פארשטיין וואס דא טוט זיך. קומט עס ווען איינער קומט צו מיר נארמאל און ער זאגט מיר איך וויל דאס בארגן פון מיר 100 דאלער. איז די ערשטע שאלה וואס מען דארף טראכטן איז inflation rate. איך וועל דיר בארגן 100 דאלער, וועסט מיר צוריק צאלן נעקסטעס יאר, איז דאך עס ווערט ווייניגער געלט, אזוי האבן מיר געשמועסט אויפן שיעור, וויל איך פון דיר 103 דאלער, איז די ערשטע זאך וואס פאלט ביי אין קאפ. נאך א זאך איז, איך האב עפעס בארגן עפעס בחינם, איך דארף פראצענט אויף דעם, און צופאר די תורה הקדושה זאגט קלאר, מען טאר נישט בארגן אויף ריבית. אבער יעצט גייען מיר אריין אין די חלק וויאזוי א ביזנעסמאן, וויאזוי א באנק, וויאזוי Chase Manhattan Bank דארף וואלט ווען געדארפט טראכטן, איז דו בארגסט פון מיר געלט, קודם כל די inflation, צווייטע חלק וויל איך פון דיר אז דו זאלסט מיר אויך געבן עפעס א פראצענט כדי איך זאל קענען ס'זאל זיך מיר לוינען צו געבן די געלט פאר דיר. הווה אומר, למשל אונז וואלט מיר געווען די באנק וואלט מיר יעצט געזאגט אז אונטער, כ'ווייס, אונטער זיבן אכט פראצענט לוינט זיך נישט צו בארגן קיין געלט, ווייל 3% ווערט דאך עס ווייניגער ווערט סתם ווייל ס'ליגט ביי יענעם. דארף מען דאך מאכן געלט אויף דעם אויך, נו אז איך מאך נישט דריי פיר פראצענט האב איך דאך גארנישט געמאכט, מילא פאר דעם, כאטשיג זעקס זיבן פראצענט זאל זיין די interest rate, אזוי וואלט ווען די שכל געדארפט זאגן אויבן אויף. למעשה שטעלט זיך ארויס, אז וויבאלד אונז האמיר א רעגירונג וואס מישט זיך זייער שטארק אריין אין די ענינים וויאזוי געלט גייט, און ס'איז דא א Federal Reserve Bank וואס נעמט קער פון די הלוואות, מ'וועט אויסשמועסן וויאזוי דאס ארבעט שפעטער ווען אנדערע אידן וועלן אריין האבן אריינגעפרעגט הערות וועגן דעם וועגן דעם באנק וועט מען שפעטער אויסשמועסן וויאזוי דער באנק ארבעט, אבער ארויסגעשטעלט האט זיך נישט אינגאנצן אזוי, ארויסגעשטעלט האט זיך אז אונז קען מיר היינטיגע צייטן באקומען א mortgage rate וואס איז מער ווייניגער די זעלבע number ווי די inflation rate, אונז קען מיר היינט באקומען א mortgage בערך פאר 3% צו 3.5% בערך אויף די חשבון, מען קען צוצאלן אפאר טאלער קען באקומען אפילו אפשר אביסל קלענער די mortgage, ווענדט זיך יעדער יעדע מצב יעדער איינער לויט וויפיל קרעדיט ער האט, אבער מען קען מאכן אזא מין mortgage. קומט אויס אז כהיום יום איז לעבן מיר אין א מצב וואס די באנק בארגט אוועק פאר מענטשן געלט בחינם. בחינם טייטשט אז אפילו איך וועל דארפן צאלן אויף די געלט 3%, יעדעס יאר וואס איך האלט די געלט באצאל איך 3% אויף די געלט, אבער עס איז נישט קיין פלאס פארן באנק, סך הכל די 3% מאכט אזויפיל אז די באנק זאל נישט דערלייגן פונעם קרן, אבער מאכן געלט אויף דעם מאכט נישט די באנק קיין געלט אויף דעם, ווייל יעדן טאג וואס גייט דורך ווערט די געלט ווייניגער ווערט, און אפילו דער מענטש וועט צאלן אויף די הלוואה יעדעס יאר 3% אויף די געלט וואס בלייבט איבער פון די קרן, איז עס סך הכל די שינוי וויפיל די געלט וואלט ווען געווען ווערט אויב מ'וואלט עס ווען אריינגעלייגט אין א חפץ צו אריינגעלייגט אין א בילדינג, גארנישט מער ווי דעם. קומט אויס היינט ווען א מענטש גייט און נעמט א mortgage אויף 3%, באצאלט ער נישט עכט קיין ריבית, סך הכל מאכט ער אז די value פון די וואלוטע וואס ער האט ארויסגענומען זאל בלייבן א גאנצן צייט די זעלבע ווערט, האבן מיר אונז אויסגעשמועסט דארט ביים שיעור אז אויב ס'זאל ווען זיין מותר על פי הלכה, ווי מיר וועלן באלד אויסשמועסן שפעטער ביי די שפעטערדיגע מעסעדזשעס, אויב זאל זיין מותר על פי הלכה זיך אויסצונעמען מיט א מענטש בשעת'ן בארגן געלט, איך וויל דיך בארגן געלט על מנת זאלסט מיר צוריקבאצאלן לויט די inflation rate, אויב איז אזא זאך מותר, איז אפשר אויך מותר א מענטש גייט ער געט זיין נאמען צו קענען קויפן א הויז, ווערט דאך די פראבלעם מיט ריבית ווייל די אחריות ליגט אויף דעם וועם די הויז איז וועם די נאמען פון די הויז איז די mortgage אויף אים ליגט די אחריות און איך דארף באצאלן די payments ווייל איך האב געבארגט געלט פון אים, אויב איז אמת אז מען קען אייביג אנקוקן לויט אינפלאציע, האבן מיר אפשר אויפגעטראפן א וועג להיתר אז סך הכל צאלט מען נישט קיין ריבית נאר מען צאלט inflation און מען האט זיך אויסגענומען אז מען גייט באצאלן inflation, האבן מיר אסאך גרויסע שווערע שאלות פון די ריבית מסדר געווען און צוגעפיקסט, דאס איז מער ווייניגער געווען די שאלה. רעדנדיג פון די באנק, רעדנדיג פון mortgage, איז כדאי צוצולייגן א אינטערעסאנטע הוספה, פשוט א מענטש האט ליב צו הערן אביסל הערן אביסל numbers, מאכט אביסל אינטערעסאנט וואס דא גייט פאר. די געזעץ איז אין אמעריקע אז, נישט ס'איז פשוט נישט קיין געזעץ, א פאקט, אזוי איז אזוי, ווען א מענטש נעמט ארויס א mortgage און ס'איז א fixed rate mortgage, fixed rate מיינט אז ס'קען זיך נישט טוישן די מאס ריבית וואס מ'האט אפגעשמועסט און די payment קען זיך נישט טוישן, וואס מ'האט אפגעשמועסט דעם ערשטן payment אזוי בלייבט עס, איז אנגענומען אז אויב מ'בארגט א דאלער באצאלט מען א דאלער. דאס טייטש דא ווען א מענטש גייט און ער באקומט א mortgage rate דארף באצאלן כך וכך געלט יעדע חודש, אפגעזען ווי די inflation rate גייט אויסקוקן אפילו זאל ווען מארגן זיין א inflation rate פון 20% פון 30% צאלט ער נאך אלץ די וויפיל געלט מען האט אפגעשמועסט. קומט אויס אין אנדערע ווערטער אז כהיום יום ווען אונז האמיר א mortgage rate פון 3% ווען ס'מאכט דעם חשבון קומט אויס אז ווען א מענטש נעמט א mortgage באקומט ער די הויז לכאורה פאר סאך סאך ביליגער ווי ער וואלט ווען געצאלט cash אויפן פלאץ. די סיבה דערפון איז זייער פשוט, ווייל אויב איך צאל יעצט א מיליאן דאלער האב איך געצאלט עכט א מיליאן דאלער. אבער אויב צאל איך א מיליאן דאלער מיט א 3% rate יעדעס יאר, אפילו ס'איז סאך מער ווי א מיליאן דאלער ביים סוף, אבער נעמענדיג אין באטראכט אז ס'איז דא א זאך ווי inflation און די געלט ווערט ווייניגער ווערט אבער די mortgage payment בלייבט די זעלבע, קומט אויס אז למשל אין 25 יאר ארום באצאלט ער טאקע 2000 דאלער יעדע חודש, אבער דעמאלטס איז 2000 דאלער סאך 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 ווייניגער ווערד ווי יעצט, און ס'איז סאך גרינגער צו באקומען די 2000 דאלער עס צו באצאלן, דאס געבט א מאכט מאכט א מענטש אביסל רואיגער צו צו קויפן, וויסנדיג אז אין די שפעטערדיגע יארן וועט זיין גרינגער צו קענען שאפן די געלט. נאכאמאל, איך בין נישט קיין ביזנעסמאן, ס'איז נישט, איך בין נישט קיין mortgage broker, אונז שמועסן נאר אויס וויבאלד ס'איז נוגע להלכה אביסל אויסשמועסן די חלק וויאזוי interest rates ארבעט, אז מ'באצאלט אויף די געלט וויפיל מ'האט יעצט גענומען, ס'מאכט טאקע נישט, ווידער טאקע ס'איז דא אזא מין מציאות אז די אז די באנק זאל וועלן געבן פאר אזוי ביליג א mortgage rate, לכאורה מ'זאל גיין צו א איד און זאל אים פרעגן ווילסט בארגן פאר אים געלט, וועט ער זאגן וויפיל געלט? הונדערט דאלער, פאר ווי לאנג? פאר צען יאר. האב איך פריער אויסגעשמועסט, א איד וויל בארגן פאר אים פאר צען יאר, די ערשטע זאך וואס מ'דארף טראכטן איז, inflation, inflation מיינט דא גייט די געלט גייט זיין ווערט נאר 70 דאלער אין צען ארום פון יעצט, מאך די חשבון, 3%, צען יאר, 30%, מאכט א חשבון קומט אויס ס'גייט זיין ווייניגער ווערד די געלט ווי ס'איז יעצט. נו אויב אזוי האמער איין פראבלעם איז inflation, ווילסט בארגן צען יאר דארפסטו מיר געבן 30 דאלער פאר פשוט פאר inflation. נאכדעם נאך א זאך, דו ווילסט בארגן פון מיר געלט דארף איך דאך עפעס האבן דערפון, דארפסט מיר באצאלן ריבית, אוודאי תורה שלאזט נישט לאזט נישט צאלן קיין ריבית אבער Chase Manhattan Bank וויל דאך יא נעמען ריבית. וואלט די שכל געדארפט זיין אז זאל נישט זיין מעגליך צו באקומען קיין mortgage אונטער כאטשיג זיבן אכט פראצענט, ווייל 3% איז דאך inflation יעדעס יאר. און אפאר פראצענט דארף מען דאך מאכן, ווייל די חברה פון די בענק, די באנקירן דארפן דאך אויך ווי מען זאגט האבן צו קויפן זייער ברוינפן און קרעטשמע, מוז דאך אויך עפעס האבן, ממילא וואלט געדארפט לכאורה זיין אז א mortgage זאל נישט קענען זיין אזוי ביליג ווי אונז האמיר היינט, ווייל די mortgage היינט איז סך הכל מער ווייניגער ווי די inflation rate, וואס איז די חשבון? די חשבון איז אויפן שפיץ גאפל, וויבאלד די בענק נעמען נישט זייער אייגענע געלט, די בענק נעמען די געלט פון די government, און די government בארגט געלט פאר די בענק אויף ממש אונטער א פראצענט, חצי חצי בחינם, ממילא קומט אויס מאכן זיי יא צוויי דריי פראצענט, וויבאלד זיי באקומען די געלט פאר נאך ביליגער ווי די interest ווי די inflation rate איז. יעצט פארוואס גייט די government ארויסגעבן געלט ביליגער ווי די inflation rate, דאס בין איך נישט קיין עקאנאמיסט, דארף מען פרעגן די עקאנאמיסטן זאלן מסביר זיין וויאזוי די ראד ארבעט פון די אמעריקאנע עקאנאמיע, אבער די שפיץ איז אז היינט קען מען האבן א מציאות אז א מענטש זאל האבן א mortgage איז סך הכל נאר אויף inflation, און דאס איז געווען די שאלה וואס האמיר אויסגעשמועסט, צו אפשר איז דא איז במקום זה דא א היתר פון ריבית, אויב מ'וועט אננעמען ווי די אלע פוסקים וואס אויסגעשמועסט ביים שיעור האלטן אז מיט א היסנא מיט א תנאי קען מען זיך אויסנעמען פאר א איד אז איך וויל איך בארג דיר א דאלער בתנאי דו באצאלסט מיר צוריק די דאלער מיט די inflation. מיר גייען צו די נעקסטע שאלה וואס איר פרעגט אריין איבער די חלק פון די מציאות וויאזוי די זאך פון inflation ארבעט. א גוט יאר רבי שלום שרגא, קודם א גרויסע שכוח פאר די הערליכע שיעורים, און צווייטנס וואלט איך געוואלט בעטן אויב מעגליך צו זאגן וואו מען קען באקומען די צעטלעך פון די שיעורים. האט אמאל געזאגט ס'גייט זיין א second demand אויב מ'קען נאר פארציילן די number ווי מ'קען דאס באקומען. יעצט צום ענין, וואלט איך געוואלט פארשטיין בנוגע די וואכענדיגע שיעור, איך וואלט פארשטיין plain און פראקטיש צו לויט ווי איך האב פארשטאנען די שיעור קומט אויס אז ווען איינער גייט קויפן א זאך און ער לייגט עס אוועק אין למשל אין א warehouse און ער פארקויפט עס שפעטער האט אפילו ער פארקויפט פאר אסאך מער האט ער באמת גארנישט פארדינט למשל אויב איינער גייט קויפן לאמיר זאגן א געוויסע אייטעם ער קויפט עס תש"י פאר 500 דאלער ער קויפט איך געב א משל בענקלעך כאטשיג ס'איז נישט געשען אבער ער קויפט בענקלעך תש"י ער פארקויפט 500 דאלער, יעצט ער פארקויפט עס יעצט פאר 5000 עפעס, האט ער באמת גארנישט פארדינט, ס'איז נישט אזוי ווי ער האט פארדינט ער האט אינוועסטעט און פארדינט יעצט, ווייל די פרייז ס'גייט טאקע ארויף די פרייז אבער אלעס גייט אים ארויף ער פארדינט די גאנצע inflation האט זיך גערוקט מילא ער האט באמת גארנישט פארדינט, כ'האב געוואלט פארשטיין צו ס'איז טאקע אזוי אין פראקטיש אדער בעצם זאכן ווערן מער טייערער זאכן באקומען מער די ווערד, למשל א באטל מילך קאסט יעצט די זעלבע פרייז היי ווי ס'האט געקאסט תשנ י, אוודאי זענען זיי אסאך ווייניגער, אבער פארן דורכשניטליכן בעל הבית, ווען איינער דעמאלטס געגאנגען קויפן א באטל מילך האט עס אויסגעמאכט פאר אים די זעלבע ווי ס'מאכט היינט אויס, און די זעלבע זאך לגבי הייזער, איז איינער וואס האט געקויפט א הויז תשנ י, און ער האט עס געקויפט פאר פאר דריי פיר הונדערט דאלער, און יעצט קען ער עס פארקויפן פאר איבער א מיליאן דאלער, מיינט עס אז ס'האט זיך באמת, ער האט גארנישט מער פארדינט, דעמאלטס האט ער געצאלט וויפיל ער געצאלט, האט ער טאקע געצאלט סאך ווייניגער אבער זיין income איז געווען סאך ווייניגער, אדער ניין ער האט באמת פארדינט, איך וויל פארשטיין plain און פראקטיש אויס וואס וויאזוי ס'גייט. יא ממש אזוי, מ'האט שוין אויסגעשמועסט פריער, אוודאי איז דא אסאך זאכן וואס גייט ארויף די פרייז נישט נאר וועגן inflation, דער געזאגט הייזער דאס איז זייער א גוטע משל, נאך אנדערע סיבות, אבער יא, אלע איבעריגע זאכן ווען א מענטש גייט און קויפט בענקלעך תשנ י און ער פארקויפט עס היינט פאר די געהעריגע פרייז און ס'איז נישט דא קיין כאפצעם אויף בענקלעך, און בענקלעך ווערט נישט עפעס א ספעציעלע זאך, אפילו ער האט געמאכט מער געלט האט ער נישט פארדינט קיין געלט, אויב עפעס פונקט פארקערט ער האט דערלייגט געלט, פארוואס האט ער דערלייגט געלט? ווייל אויב ער וואלט ווען גענומען די געלט און אינוועסטעט אין א זאך וואס וואקסט ווען, וואלט ער ווען געמאכט געלט. און דא האט ער פארלוירן געלט, ער האט נישט פארלוירן געלט פון די קרן, אבער ער האט פארלוירן רווחים וואס ער וואלט ווען געקענט מאכן אויב ער וואלט גענומען די זאך און אריינגעלייגט אין אזא מין חפץ וואס ס'וואלט ווען געווארן טייערער חוץ inflation, וואלט ער דעמאלטס געמאכט געלט. אויף די צווייטע שאלה די האט אריינגעקומען די message וואס כ'האב נישט אויפגעשפילט איבער די חלק פון א געזעץ פון א פלאץ וואס פארקויפט real estate און וויאזוי מען טשארזשט tax, וויל איך נאכאמאל זאגן איך בין נישט קיין עקאנאמיסט, עס איז בכלל נישט מיין פעלד ווי מען רופט עס אן, איך בין נישט קיין עקספערט אין דעם, אבער לכאורה עפעס א סיבה דארף זיין, איך דארף אז א איד זאל זיך אריינלייגן פרעגן מענטשן וואס פארשטייען צו taxes פארוואס אזוי איז די געזעץ אין הלכות tax אין די מדינה ווי דער איד וואוינט. נעקסטע שאלה וואס א איד האט אריינגעלייגט א מער א מציאות'דיגע שאלה, וועלן מיר אויפשפילן אביסל אויפשפילן דא. האב איך געוואלט פרעגן א הערה, ווען מען זאגט אז די געלט איז געווארן, זיך געטוישט די די מצב פון די געלט, איז און יארן צוריק איז געווען מער ווערד, ווער זאגט מען קוקט עס בכלל אן אויף די וועג, אפשר מען קען עס בכלל אנקוקן אז די items זענען געווארן מער ווערד, די ווארט איז נישט די געלט, און ס'איז בכלל נישט דומה צו די דארטן ווי מ'זאגט אז די מטבע איז פסול געווארן פון די קעניג, ווייל דארטן איז געשען א מציאות אז מ'האט טאקע געפסל'ט די מטבע אבער נישט אויף אזא מצב פון אז אז אין אזא מצב ווי מ'לעבט היינט, און נאכדעם דארף מען דאס מברר זיין וועגן הלכות ריבית, ווייל וואס איז די גדר, אייביג וועט מען דאך זאגן אז אז לפחות איז נישט קיין שאלה פון ריבית, וויבאלד די געלט איז נישט געווען ס'איז נישט געווען ביי מיר ממילא האב איך גארנישט געקענט טון, so ווען ווען הייסט עס ריבית איך באצאל מער און ווען נישט, נאר ווייל ס'ווערט נישט קיין ממש נישט קיין חילוק אין די פרייזן, אין הלכה ווערט דאך דאס געברענגט אז אז א זאך וואס איז א בחינה פון פירות וואס גייט ארויף און אראפ האט טאקע א אנדערע הלכה ווי געלט הייסט נישט קיין געלט מען מעג נאר בארגן נאר אז מען האט שוין פון דעם. יעצט על הראשון ראשון ועל אחרון אחרון, קודם כל די ערשטע שאלה וואס די איד לייגט אראפ, מאן יימר עס עקזיסטירט א זאך ווי inflation? אפשר אפשר פשוט זאכן ווערן טייערער און גאנגען ווייטער. מאן יימר אייביג איז די ווארט ווייל א דאלער ווערט קלענער, אפשר ווייל יעדע חפץ פאר זיך ווערט טייערער. די תשובה אויף די שאלה איז, אונז זעהן מיר שוין די מהרשד"ם אליין אין די תשובות, די מהרש"ך, אונז האבן עיקר אויסגעשמועסט אויף דעם שיעור א שאלת תשובות בני חייא, מגדולי ספרד, וואס זיי זאגן זייער א קלארע זאך וואס מען זעט עס היינט די זעלבע וועג נוצן היינטיגע עקאנאמיסטן. אין הכי נמי, ס'דא אסאך חפצים וואס גייען ארויף מחמת די חפץ אליין ווערט מער ווערט. אבער מען זעט אז ס'דא זייער אסאך זאכן וואס מען פרעגט מענטשן אויף די גאס און מען זעט נישט די זאך זאל האבן געווען זיין ווערט מער. למשל א באטל מילך, קיינער קען נישט זאגן אז א באטל מילך איז היינט מער ווערד, איז דא עפעס ווייניגער קיען אויף די גאס? דא ווייניגער farms? אויב עפעס פונקט פארקערט, די machinery און די farms זענען היינט מער סאך מער sophisticated ווי אמאל. מ'וועט היינט זאגן אז ברויט איז טייערער, פונקט פארקערט, היינט האבן מיר אונז combine machines, טעכנאלאגיעס, גענעטישע מינע ווייץ, און מ'האט אלע מינע עצות, מ'קען נעמען פעלדער וואס האבן קיינמאל אמאל נישט געקענט וואקסן, היינט קען עס מיט גאר אינטערעסאנטע טעכנאלאגישע קעמיקאלן וואקסן. פונקט פארקערט, איז היינט דא א שפע, די אמעריקאנער גאווערמענט, די USDA הייסט אסאך פארמער זאלן בכלל נישט איינפלאנצן כדי עס זאל קענען זיין א פרייז, נו וואס דעמאלטס איז די ברויט נישט היינט סאך ביליגער ווי תשי? אלא מאי, די תירוץ איז זייער פשוט, ווייל דער פארמער וואס ער מאכט די ווייץ, ער דארף קענען לעבן, ער דארף קענען געבן school פאר זיינע קינדער, ער דארף קענען צאלן זיין געז, זיין עלעקטריק, זיין דירה'לע, זיין כאטקעלע, ער מוז קויפן געז פאר זיין טרעקטער. יעצט וויפיל געלט גייט ער בעטן פאר די ווייץ? ער גייט בעטן פאר די ווייץ לויט וויפיל געלט ער זאל קענען לעבן, ווייל ער איז דאך א פארמער און ער דארף קענען לעבן. איז פארוואס בעט ער היינטיגע צייטן מער געלט ווי ער האט געבעטן תשי? איז זייער פשוט, ווייל זיין שכר לימוד פאר זיינע גוים פאר די public school קאסט מער געלט, און די געז פאר זיין טרעקטער קאסט מער געלט, און זיין ציגארעטלעך קאסטן מער געלט, און זיין שיך קאסט מער געלט. פארוואס קאסט די שיך מער געלט? זייער פשוט, ווייל דער מענטש וואס מאכט די שיך דארף אויך קויפן געז פאר זיין קאר און קויפן ציגארעטלעך, און זיין געז אין די קאר איז ארויף. נו וואס איז די געז אין די קאר ארויף? ווייל די ארבעטערס ארבעטן ביי די געז. בקיצור חוזר חלילה. ס'איז דא צוויי חלקים. ס'איז דא איין חלק וואס ווערט פרטיות'דיגע זאכן ווערן טייערער, אין הכי נמי, און אלע מענטשן וואס מאכן די חשבונות אויף inflation נעמען דאס זייער שטארק אין באטראכט. צווייטע חלק איז דא בעצם ווערט די דאלער ווייניגער ווערט און מענטשן ווילן מער דאלערס און פארדעם איז דא אין די גאנצע מארקעט יעדע זאך בדרך כלל פאלט די פרייז יעדעס יאר מיט בערך 3%. דאס איז די ערשטע שאלה די איד פרעגט און אויסגעשמועסט קען אריינקוקן אין שעת שיעור בן אחי און תשמועס ביים שיעור וועט מען זען וועט שמועסט אויס זייער קלאר וויאזוי מען קען מאכן די חילוק צווישן די צוויי זאכן ווי די לשון פון די מהרש"ם אין די תשובות איז אז די עיקר value פון געלט איז יקרא די זילא, די פיירא, וואס מען קען קויפן פאר חיי נפש, דאס איז די עיקר וואס געלט איז ווערט פאר. צווייטן שאלה, די איד פרעגט, אויב אזוי קומט דאך אויס אויב געלט האלט זיך אין איין רוקן, איז מאן יימר געלט היינטיגע צייטן איז געלט, אפשר היינטיגע צייטן געלט איז פיירא, נישט טיבע נכס ריבית. אין הכי נמי, דאס איז טאקע געווען די ענין פון די גאנצע שיעור, דאס האבן מיר אונז אויסגעשמועסט די צייט, אונז האבן חס ושלום נישט גערעדט נישט להלכה ולא למעשה, פארשטייט לא להלכה ולא למעשה, אבער פארט האבן מיר געגעבן צו פארשטיין די חלק, און די די חלק פון אנקוקן עס אויף די וועג, און געזאגט פריער די אמעריקאנע, אין אמעריקע אידן זענען געקומען קיין אמעריקע, איז נישט דא געהעריג קיין צופיל פוסקים וואס רעדן בכלל פון די שאלות אונז האמיר אויסגעשמועסט, די אלע פוסקים זענען דן אין די שאלה פון inflation, איז אדער רעדן זיי ביי דראמאטישע inflation, ווי למשל ס'איז געווען אין ארץ ישראל יארן צוריק האט געקענט פאלן די inflation פון די פון די געלט דארטן האט געקענט פאלן כמעט 20 30 40 פראצענט מיט פרעגן די די אידן וואס געדענקען עס ווערט ווערט אנגערופן אין די זיי רופן עס אן די עקאנאמיסטן hyper inflation אז ס'פאלט זייער אסאך. דאס זענען באמת די פוסקים דן אויף געהעריגע inflation, סטאבילע inflation פון צוויי דריי פראצענט וואס דאס איז א נארמאלע inflation וואס פארקערט גאר די גאווערמענט וויל זאל זיין inflation. די פעדערל רעזערוו בענק די לעצטערע יארן האט געשטעלט א ציל אז inflation זאל זיין ביי 2% פאר דווקא ווייל inflation טייטש אז ס'איז דא גענוג געלט אז מענטשן האבן גענוג געלט אין טאש צו קויפן זאכן, ממילא פאר דעם ווערט די דאלער ווייניגער ווערט לויט איין טעאריע, ווייל מער איז דא מער געלט איז דא מער קונים, איז דא מער קונים ווערט די סחורה מער ווערט. אויב ס'איז נישט דא קיין inflation, ס'ווערט א deflation, דאס טייטשט אז מענטשן spend ן נישט קיין געלט, איז די ערגסטע זאך פאר א רעגירונג. ס'איז אויסגעשטעלט לכתחילה די אמעריקאנער גאווערמענט אויף inflation, און ווי געזאגט ביים שיעור איז כמעט נישט דא קיין פוסקים וואס זענען דן אין די שאלה אויף א געהעריגע inflation וויאזוי מ'דארף באצאלן, אפילו אונז האמיר געשמועסט דארט ביים שיעור אז ס'דא א מנחת יצחק אין די תשובות, ס'איז דא א ברית יהודה פון הגאון רבי יעקב בלוי, אבער די אלע, רבי יעקב בלוי האט אפגערעדט אז אפילו א ספר ברית יהודה הלכות ריבית איז זייער שטארק מסופק, ער אסר'ט פשוט וועגן הלכות גזילה צו הלכות ריבית קען מען אריינקוקן אינעווייניג אליין עס דורכטון, די זעלבע זאך אין זיינע ספרים פתחי חושן אויף הלכות נזיקין און אויך זעלבע זאך הלכות הלוואה, אבער ווי געזאגט פריער ס'איז א שאלה וואס האט מען אראפגעברענגט אויפן טיש, נישט לא להלכה ולא למעשה, אין הכי נמי זאלן תלמידי חכמים אויסשמועסן פארוואס טאקע איז עס נישט קיין פירא, אויב האבן מיר אזא מין געלט צו טון וואס די געלט באמת איז גארנישט ווערט ס'איז לופט, די גאנצע value פון די געלט איז אז מ'קען עפעס קויפן מיט דעם און ס'טוישט זיך יעדעס יאר פאר א דבר פשוט עס גייט זיך טוישן, אין הכי נמי טאקע דאס איז טאקע געווען דער שיעור אפשר טאקע האט זיך געטוישט די הלכה. מיר גייען צו נאך א נאך א שאלה וואס איר האט אריינגעשיקט איבער די נושא פון inflation. יא, איך האב געוואלט פרעגן, איר טוישט מיר ביי די שיעור אז ס'איז דא א עצה, איינער פון די פון די פון די קאמוניסטן האבן געמאכט אזא זאך אז איינער פון די קעניגן אז אלע געלטער ווערן האלב ווערט כדי ער זאל באקומען מער שטייער, יעצט אויב אלע געלטער איז איז האלב ווערט פארוואס עפעס גייט ער באקומען מער שטייער? למעשה גייט ער דאך נאר באקומען די זעלבע ווערד וויפיל ער האט באקומען ביז יעצט, און די גאלד איז אויך נישט ווערט יעצט מער. ס'איז באמת זייער זייער א שטארקע שאלה, און אויפן צעטל וואס אונז האמיר אויסגעטיילט אויף די מראה מקומות צעטל קען מען טאקע זעהן אז כ'האב געשריבן אויפן צעטל, כ'האב עס נישט געזאגט ביים שיעור, כ'האב געשריבן אויפן צעטל, האב איך צוגעשריבן אויפן צעטל אז מ'זאל קוקן אין שאלות ותשובות חקירה לב אין חושן משפט סימן ט', וואס ער זאגט טאקע אז מ'מוז על כרחך זאגן אז די מעשה דארט איז געווען אנדערש. קודם וויל איך אביסל פאררעכטן, ערשטע זאך איז, כ'האב געזאגט אז ס'איז געגאנגען האלב די פרייז, כ'האב נישט געזאגט די ווארט האלב ווייל די עכטע מעשה איז געווען האלב, ס'איז געווען ווייניגער ווי האלב, נאר ווען מ'זאגט א שיעור פאר א ציבור, און מ'זאגט למשל ס'איז אראפ דריי ניינטלעך און מארגן ס'איז ארויף זעקס אכטלעך, מ'ווערט צומישט, מענטשן דארפן הערן האלב איז א number וואס מ'קען פארשטיין, די עיקר די נקודה וואס מ'האט געטון אז ס'איז אראפגעגאנגען די פרייז אבער ס'איז נישט ממש געווען האלב ווייניגער, אבער ס'איז נישט קיין נפקא מינה די שאלה פון די איד פרעגט, די תשובה איז לויטן חקירה לב מהלך איז אז אין הכי נמי ס'איז געווען אפאר מטבעות דארט, ס'איז געווען למשל אזוי ווי זילבערנע, קופערנע און גאלדענע, און ער וויל טענה'ן די חקירה לב אז מ'מוז זאגן אז די זילבערנע איז געווארן האלב ווערט, קעגן די גאלדענע, אבער די גאלדענע איז געבליבן די זעלבע, עפעס אזוי וויל ער טענה'ן, אדער דארף מען זאגן אז די קופערנע איז געבליבן די זעלבע און די גאלדענע און די זילבער זענען אראפ. ער מוטשעט זיך אליין ארום מיט די שאלה, ער וויל זאגן האט אביסל א אנדערע מעשה, אבער מען זעט למעשה די פוסקים זענען מעתיק דעם מהרשד"ם און מהרש"ך אין די שפעטערדיגע יארן זאגן נישט ווי די חקירה לב לערנט פשט אז ס'איז נאר איין מין מטבע פון אלע מטבעות אראפגעגאנגען, נאר עס קוקט עפעס אויס ווי אלעס איז אראפגעגאנגען. פונקטליך ווי דער מלך האט זיך אן עצה געגעבן אויב לערנט מען נישט פשט ווי די חקירה לב לערנט, כ'האב נישט געהעריג קיין ביאור, ס'קען זיין אז דער מלך האט גענומען די גאלד און פארקויפט פאר א צווייטע מדינה, כ'ווייס נישט, איך בין נישט געווען אין יענע תקופה, ס'איז זייער א גוטע שאלה, כ'ווייס טאקע נישט, ס'קען זיין אז דער מלך האט זיך אויפגעוועקט צוויי וואכן שפעטער און געמאכט די פרייז צוריק צו געהעריג, איז ער געבליבן מיט די געלט אין טאש, כ'ווייס נישט, כ'האב נישט קיין אהנונג, אבער ס'איז זיכער ס'איז א גוטע שאלה און ס'איז זייער פיין געטראכט, ס'איז א גוטע הערה. אפאר אידן האבן אריינגערופן מיט ענדליכע שאלות אזוי ווי די שאלה וואס וואס האט דער מלך געטון מיט די געלט נאכדעם, דארף נישט אויפשפילן אלע messages אבער אסאך אידן האבן מעיר געווען אויף די זאך און אין הכי נמי טאקע ס'איז כדאי ווער ס'האט די קשיא דורך דעם תשובות חקירה לב ער זאגט אביסל אנדערש ווי די מעשה איז געווען נאכדעם לוינט זיך איבערצוקוקן נאכאמאל די זעקס תשובות פון מהרש"ך און מהרשד"ם צו זען צו מ'קען טאקע איינזעצן די מעשה לויט וויאזוי די מהרשד"ם, וויאזוי די חקירה לב לערנט פשט אין די מעשה, און איך בין זיכער אז ס'איז דא היסטאריש, ביי די אומות העולם איז זיכער דא היסטאריש אפגעשריבן וואס דארט איז פארגעגאנגען יענע תקופה, דארף מען טאקע זען וואס דער מלך האט געטון מיט דעם, אבער ס'איז זיכער א שטארקע שאלה. רעדנדיג איבער די מחלוקת פון די מהרש"ך און מהרשד"ם, צו ווען א מטבע ווערט ווייניגער ווערט אבער ס'בלייבט די זעלבע מטבע, צו ס'גייט אריין אין נפסל מטבע, צו ס'גייט אריין אין נחסר המטבע, מיר אויפשפילן א message וואס א איד געבט זאגט אריין א הערה איבער די נושא. יא בנוגע וואס מען האט געזאגט די גאנצע שמועס טאמער א מטבע ווערט ווייניג ווערט וויפיל מען דארף צאלן, לכאורה איך פארשטיי נישט, איר האט אנגעהויבן אנהייב אז דאס איז זיכער אז אויב ס'גייט ארויס א מטבע און די מלך רופט עס צוריק, די מלך זאגט אז די מלך פסל'ט עס, און ווער געברענגט די הלכה שולחן ערוך וואס מען דארף טון. איז איז וואס וואס איז inflation אנדערש? וואס גייט מיך אן פאר וועלכע סיבה עס איז געפאסט געווארן? איר האט עפעס צוטיילט אז עס איז דא א מטבע ווערט ווייניגער וועגן מען מישט אריין דעם אייזן, דעמאלטס קען מען נישט זאגן הרי שלך לפניך, און טאמער די מטבע איז די זעלבע נאר די קעניג קען עס נישט נוצן קען ער עפעס יא צוריק געבן. שוין, איז דאס די זעלבע הלכה דא, און אויב זאגט מען אנדערש, אויב זאגט מען אז ער האט געבארגט א מטבע ווייל ער וויל עס קענען נוצן, אזוי ווי מען פארשטייט גאנץ גוט, היינטיגע צייטן פארשטייט מען זיך פון זיכער, וועגן מטבע, אויסער קענען נוצן מטבע איז ממש גארנישט דא, אבער דאס איז דאך אמאל זיכער אויך געווען א געוויסע מעלה ביי מטבע, אז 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 מען האט עס געקענט נוצן, והראיה די מלך האט עס געקענט צוריקרופן, אויב א מטבע איז געווען שטיקל גאלד, וואס מיינט וואס מיינט פארוואס האט עס געדארפט האבן א ציור וואס די מלך קען צוריקרופן, אלא מאי מען קען נישט זאגן אז ס'איז נאר געווען גאלד, ס'זיכער אויך געווען עפעס א זאך, און אויב אויף דעם ווערט געברענגט הלכות שולחן ערוך, איז ממש דומה צו אונזער מעשה, וואס איז אונזער מעשה דא ווען די מטבע ווערט ווייניגער ווערד אנדערש ווי ווען מלך פסל'ט די מטבע? באמת אויף אזא message פון א תלמיד חכם האב איך באמת נישט וואס מוסיף צו זיין, סך הכל זאגט האט ער זייער זייער קלאר און שטארק אויסגעשמועסט דעם שיטת מהרשד"ם, כ'מיין דאס איז ממש די מהרשד"ם אויפן שפיץ גאפל, די שאלה איז מער ווייניגער וואס איז די אנדערע צד, וואס איז אפילו די הוה אמינא פון מהרש"ך צו זאגן אז די מטבע איז די זעלבע זאך, וואס איז א נפקא מינה פון חיצוני צו פנימי? און מיט אריינקוקן אין תשובות מנחת יצחק אין חלק א' סימן ע' און אין חלק ו' סימן קס"א, פארט ער טאקע זייער שטארק ממש מיט דעם מהלך אויף זייער א שטארקע וועג, און ער וויל אפילו טענה'ן אז אפילו די חתם סופר אין די תשובות זאגט אנדערע דיבורים ווען ער איז מחולק מיט ר' מרדכי באנעט אויף די ענליכע ענין, וואלט ער באמת געקענט זאגן ממש אזוי ווי דער אינגערמאן זאגט יעצט, נאר די סיבה וואס די חתם סופר דרוקט זיך נישט אויס אויף די וועג איז ווייל ער האט עפעס א אנדערע פראבלעם מיט א תנאי, ער קוקט אריין די תשובות, ואין הכי נמי טאקע דאס איז זייער קלאר אויסגעשמועסט די שיטת מהרשד"ם, אין הכי נמי. אויפשפילן נאך א message וואס א איד האט אריינגעלייגט איבער די נושא פון מהרשד"ם און מהרשד"ח, אבער פארדעם, פאר מיר אויפשפילן די message, וועל מיר קודם איבערזאגן א שאלה וואס א איד האט אריינגעשיקט, און ער האט געזאגט מען זאל נישט אויפשפילן זיין message, וועל מיר טאקע פאלגן נישט אויפשפילן די message. דער איד פרעגט אז וויאזוי קען מען צושטעלן, זאגט דער מהרשד"ם, מ'איז געגאנגען מ'האט געהאקט מטבעות, שפעטער איז געקומען דער מארק מ'האט געהאקט מ'האט געהאקט דער מארק, פרעגט דער איד, היינטיגע צייטן איז נישט ממש אזוי, היינט די אלע עקאנאמיסטן מיינען די טובה פון די מדינה, זיי ווילן באמת די מדינה זאל זיין גוט, ווייל ער וויל ער טענה'ן אז ס'איז אנדערש ווי דער מלך און ס'איז אנדערש ווי היינט, וויל איך פשוט זאגן פאר דעם איד אז מ'זעט נישט אין די פוסקים זאלן דן זיין אזוי ווייט וואס די סיבה איז, די עיקר איז די געלט אראפ צו די געלט איז ארויף, צו ס'איז א מעלה צו ס'איז א חסרון, ס'איז אייביג געווען א מעלה פאר חסרון פאר ספעציפישע מענטשן, אפילו inflation, לאמיר נעמען inflation אליין, inflation איז אייביג א מעלה און א חסרון, ווענדט זיך אויף וועלכע זייט פון די מטבע מ'איז. אין אמעריקע איז היינט די מצב, אין די לעצטערע פאר יאר, אז יעדער איינער וואס איז א לווה איז מצליח, ווייל דער לווה האט אייביג א מעלה אז inflation מאכט אים גרינגער צו באצאלן זיינע חובות. איך בין שולדיג איינעם טויזנט דאלער און איך שלעפ ארום צען יאר, גייט אים זיין גרינגער צו באצאלן די טויזנט דאלער. דער לווה איז אייביג אין אמעריקא די יד העליונה וויבאלד א דאלער מיינט א דאלער. פארדעם איז שווער צו זאגן אז מ'דארף קוקן ווער ס'איז מרוויח, צו די מלך צו די מענטש. די פאקט איז ווי די לשון איז טאקע פון פונעם מהרשד"ם אויפן פלאץ, וואס איז א נפקא מינה? מ'קען קויפן די זעלבע עפלעך tomatoes בארן? ניין, וואס איז א נפקא מינה ווער ס'איז מרוויח? אייביג איז איינער מרוויח און איינער פארלירט, די זעלבע מענטש אליין איז מרוויח און פארלירט, ווענדט זיך אין וועלכע חלק מטבע ער איז. נאך א איד האט אריינגעשיקט א שאלה איבער די נושא פון inflation, ס'האבן שוין פריער אויסגעשמועסט די שאלה וועל איך עס נישט נאכאמאל איבערזאגן. סוף פרעגט די איד א שאלה, אונז האבן געזאגט א שיעור צוויי וואכן צוריק, מער ווי צוויי וואכן צוריק, פאר פסח איז געווען א שיעור וועגן די געז, וואס אגב מען דארף מען האלט נאך אינמיטן מאכן די השלמה שיעור אויף יענע שיעור, ס'איז אביסל א שווערע שיעור צו מאכן א שיעור השלמה ווייל ס'איז דא זייער אסאך פרטים דארטן, מען האפט מיטן אייבערשטנ'ס הילף עס ווי שנעלער ארויסצוגעבן מיטן אייבערשטנ'ס הילף, זאגט דער איד אז אויף יענע שיעור זאג איך אז איך קען נישט מאכן די שיעור אין פסח וויבאלד די ויגד יעקב לאזט נישט. אביסל בעסער, און דער איד זאגט אז איך האב נישט געזאגט ביים שיעור פארוואס די ויגד יעקב לאזט נישט. וועל איך יעצט ענטפערן פשוט די איד די שאלה, וועל איך עס ענטפערן אויפן פלאץ וויבאלד ער האט געפרעגט נאך א שאלה פון פלעשן אויך, און מיר ענטפערן שוין די שאלה אויכעט. די תירוץ איז פשוט, ווייל לויטן ויגד יעקב איינמאל מען גייט און מען שלעפט ארויס און מען האט געז נעבן זיך און מען האט די כלי ארויסצושלעפן איינס פון די צווייטן איז דא א חיוב צו מאכן ביעור חמץ אין פסח אליין. פארדעם קען מען עס נישט מאכן אום פסח וויבאלד אויב איז די געז א שאלה אז נאך מען שלעפט עס ארויס איז געהעריג חמץ און מען האט די כלי איז דא לויטן ויגד יעקב א חיוב צו מאכן ביעור חמץ און צוטיילן די חמץ אום פסח מילא קען מען נישט האבן די כלי נעבן געז און עס מאכן ברבים ארויסשטעלן די זאך און נאכדעם דארף מען עס גלייך פארברענען לויטן שיטת ויגד יעקב וואס מ'האט געשמועסט ביים שיעור. יעצט וועל איך איבערזאגן אפאר הערות וואס כ'האב געהערט בעל פה פון אידן, אפאר אידן האבן מיר אריינגערופן וועגן דעם, ס'נישט דא קיין messages אבער די שאלות האב איך געהערט און מיר פארשריבן דא. די ערשטע שאלה וואס א איד האט אריינגעשיקט איז געווען אויפן פריוואטן א איד האט אריינגעשיקט די שאלה אז אונז האבן אויסגעשמועסט ביים שיעור אז איין דעה איז אין שולחן ערוך און די אמת איז אזוי קוקט אויס למעשה הלכה אין שולחן ערוך און סיי אין סימן עיין ד עיין ד' אין הלכות הלוואה סיי אין הלכות ריבית אין קס"ב קס"ה די עיקר אין קס"ה איז שטארק אויסגעשמועסט אז יעדע מאל א מטבע רוקט זיך און ס'דא א שאלה וויאזוי מ'דארף באצאלן איז דא א דריטע א דריטע וועג ארויס, ס'הייסט ס'איז דא אדער א מהרשד"ם אז מ'דארף באצאלן די נייע ווערט, אדער מהרש"ח די אלטע וועג, אבער ס'דא א אנדערע מהלך, די מהלך איז די מרדכי איז אז מ'דארף צאלן וואס דינא דמלכותא איז, וואס די government זאגט אז מ'זאל טון, און ווי געקוקט טאקע אין תשובת חתם סופר אפילו ער האט געהאלטן טאקע על פי הלכה באמת האט ער געהאלטן איין וועג, אבער וויבאלד למעשה דינא דמלכותא איז געווען אנדערש האט ער געטון אנדערש, אזוי זאגט ער אליין די תשובה זאגט עיקר דינא דמלכותא דינא. מילא דער איד האט אריין געזאגט אינעם שיעור אז וואס דארף מען מאכן א גאנצע עסק צו מהרשד"ח מהרשד"ם, מען דארף פשוט וויסן וואס איז די געזעץ אין אמעריקע, און וואס איז די געזעץ כהיום יום אין די וועלט, ווען ס'איז דא א שאלה פון inflation דארף מען יא באצאלן צו נישט באצאלן. די תשובה איז קודם זייער א אינטערעסאנטע תשובה. די תשובה איז, קודם אביסל זאגן די היסטאריע פון דעם, געווען איז אייביג בדרך כלל, איך זאג די ווארט אייביג מיין איך אין די לעצטעריגע הונדערט יאר צו 150 יאר איז געווען אייביג א דאלער געבארגט א דאלער באצאלט. די זעלבע זאך איז אפילו געווען ביי די גרויסע קראך פון די מארק איז אויך געווען קודם די געזעץ א מארק באצאלט א מארק געבארגט א מארק געצאלט אזוי איז געווען און אזוי איז אנגעגאנגען עס האט געמאכט מורא'דיגע פראבלעמען ווייל דא די inflation ביי די מארק איז דאך געווען נישט נארמאל ס'איז געפארן פון איין פון פון זעקס צו טריליאן איך מיין ס'איז. מורא'דיגע numbers, און אויב די געזעץ איז איינס פאר איינס, איז דאך מענטשן געווארן עניים ואביונים. איז ארויסגעקומען דעמאלטס א געזעץ, דעמאלטס איז געווען די ערשטע מאל וואס די חכמי אומות העולם האבן זיך געמאכט א שטיקל זיצונג דארף עפעס טון צו טון, ווי געזאגט פריער, ביים שיעור האט מען אויסגעשמועסט די מהרש"ם אין די תשובות רעדט זיך שוין אפ אז דער מלך גייט ער מאכט א חורבן מיטן מטבע און ער האט נישט קיין וועג ארויס ער געבט נישט קיין עצה פאר די סוחרים. יעצט דעמאלטס איז יענע תקופה די court אנגעקומען מיט א מין מהלך וואס ביים שיעור האמער עס נישט אויסגעשמועסט אבער אויפן צעטל פון די שיעור אין מראה מקומות שטייט עס יא, ווער ס'האט די מראה מקומות קען עס נאכקוקן, האמער אראפגעברענגט דארט און ס'איז דא א תשובה פון ר' מאיר אריק און די זעלבע זאך איז אויך דא א תשובה פון פון די מהר"ש ענגל וואס ביידע זענען דן אין די זעלבע נושא אז דעמאלטס האט די government אויפגעקומען מיט עפעס א מאדנע מין מהלך אז ווען איינער געבארגט א מארק דארף ער באצאלן נישט א מארק, ער דארף באצאלן עשיר לפי עושרו עני לפי עניו. אז אויב ביסטו א גרויסע עושר דארפסטו צאלן אויף יעדן מארק וואס דו האסט געבארגט דארפסטו באצאלן פאר יענעם טויזענט מארק. פארוואס? ווייל דו קענסט עס פאדערן און די מארק איז דאך געטראסקעט געפערליך, דארף דארף סיי דער לוה און סיי דער מלווה ליידן. מען קען נישט זאגן אז עס איז דא א אז האסט געבארגט א מארק און עס איז געגאנגען אין דער ערד אריין גייט עס דער מלווה אינגאנצן אנזעצן, מען דארף אויב איז דער אויב איז דער לוה א עושר דארף ער צאלן מער, אויב דער לוה איז א עני דארף ער צאלן ווייניגער. די זעלבע זאך פארקערט אויך, אויב דער מלווה איז א עושר דארף ער עסן מער, אז דער מלווה איז א עני דארף ער קענען בעטן מער. ס'איז עפעס א מאדנע מין פסק, מ'האט געמאכט אזוי ווי לאמיר זאגן אזוי ווי א sheet, אזוי ווי א וואס היינט איז אנגערופן אזוי ווי א Excel sheet מיט boxes, מ'האט געמאכט יעדער איינער דו מאכסט אזויפיל, אזויפיל. יעדער איינער איז אריינגעגאנגען אין א קאטעגאריע וויפיל ער דארף באצאלן, אויף וויפיל אסאך מארק ער האט געבארגט, ווען די הלוואה איז געווען. גאר גאר מאדנע. אויף דעם איז דא צוויי תשובות, ס'דא א תשובה פון ר' מאיר אריק, און ס'קוקט זייער שטארק אויס ווי די מהר"ש ענגל אין די תשובות איז זייער שטארק מודה צו די פסק, אז אין הכי נמי, ווען ס'קומט די פרשה פון די מארק, איז דאך געווען איין מהלך איז געווען ביי די מארק פרשה האט מען געשמועסט די מהלך פון די גדולי אונגארן, אזוי איז געווען די תלמידי חתם סופר, אזוי איז געווען די לבושי מרדכי און מאד, אזוי געווען, זעט מען דארט ענליכע תשובה אין מהר"ם בריסק און טאהשער רב אויך, אז מען פלעגט מאכן א פשרה, אויפן צד השני, די ר' מאיר אריק'ס מהלך איז געווען, די מהר"ש ענגל'ס מהלך איז געווען אז מען דארף פאלגן די געזעץ, וואס די געזעץ זאגט דאס דארף מען טון. יעצט לאמיר צוגיין צו די אינגערמאנ'ס שאלה, פרעגט די אינגערמאן וואס איז טאקע די געזעץ? די תשובה איז זייער פשוט, מ'האט שוין געשמועסט פון דעם פריער, די געזעץ אין אמעריקע איז, בדרך כלל, זאג די ווארט בדרך כלל, ווען א מענטש בארגט א דאלער, דארף ער באצאלן א דאלער, און אז ס'דא א inflation אינמיטן, וועט אייביג דער מלווה דערלייגן נישט די לווה, חוץ אז ס'איז אויסגעשמועסט אז מ'קען טון אנדערש. אבער די עיקר ציל פון די שיעור איז דאך נישט געווען אויף די חלק וויאזוי מ'דארף באצאלן, די עיקר שיעור חלק פון די שיעור איז געווען צוויי אנדערע חלקים וואס ווערט נולד פון די געדאנק פון inflation, ערשטע חלק האבן מיר דן געווען וואס טוט זיך ווען א מענטש באצאלט נישט צייטליך, און ער באצאלט נישט צייטליך איז דאך מבטל כיסא של חברו אפילו בדיני שמים דארף מען עכ"פ דארף מען עכ"פ באצאלן, און די גאנצע זאך א דאלער אויף א דאלער נאר אז מען האט אפגעשמועסט איך גיי דיך פאר דיך בארגן א דאלער דארף מען באצאלן א דאלער צען רום אויכעט אבער אויב גייט מען און באצאלט נישט צייטליך און מען לאזט די געלט הענגען ווערט עס באמת ווייניגער ווערט יעדן איינציגסטן טאג און אז מען אויסשמועסט ביים שיעור אז אפילו ס'איז א תשובת חוות יאיר וואס טענה'ט קלאר אז א מענטש קען נישט זאגן פאר א צווייטן דארפסט מיך צאלן נזק, אז ווייל אויב וואלסטו מיר, פארן צאלן שפעט, ווייל אויב וואלסטו מיר ווען געגעבן די געלט אויפן פלאץ וואלט איך ווען געקענט invest ן, די לשון חוות יאיר איז, מאן יימר איז געווען גרויסע חכם צו מאכן געלט, איז אלעס געווען אמאל, ווען אמאל איז געווען אז געקענט אנזעצן די געלט דערלייגן די געלט, אבער היינט איז קלאר און דייטליך אז יעדן טאג וואס גייט דורך ווערט די געלט במציאות מער ווערט, ווייניגער ווערט. נאך א זאך האבן אויסגעשמועסט ביים שיעור, אז אויב ס'איז אמת אז מ'קען מאכן א תנאי און מ'קען זיך על פי הלכה אדער על פי געזעץ יא אויסנעמען אז מ'וויל גיין מיט inflation און מ'שמועסט אזוי אויס, צו על פי הלכה מעג מען עס טון זאל נישט זיין קיין איסור ריבית. אבער מער ווייניגער איז יא די געזעץ אז א דאלער גייט פאר א דאלער. אבער דאס טוישט דאך אלץ נישט די שאלה אויב א איד מאכט אפ א תנאי אדער א איד איז א מזיק, צו מ'קען האבן א טענה אויף אים כלפי די חלק פון inflation. אין הכי נמי, די מעשה וואס האמיר אנגעהויבן אנהייב, אז ס'קומט א איד און ער טרעפט א הלוואה פון תשי איז אין הכי נמי, אויב איז געווען האט מען קיינמאל נישט אפגעמאכט קיין זמן, באמת האט א הלכה הלוואה האט א זמן אפילו מ'מאכט נישט אפ, אבער למשל מ'האט דעמאלטס האט דעמאלטס קלאר אויסגעשמועסט אז מ'קען עס באצאלן ווען ער וויל, למשל אזא מין זאך, איז אין הכי נמי טאקע געזעצליך דארף ער טאקע נאר באצאלן די 500 דאלער, די שאלה איז ווען מ'האט יא געמאכט א זמן אדער מ'האט זיך אויסגענומען אנדערש וואס מ'זאל דעמאלטס דעמאלטס טון, אדער נישט ביי הלוואה, ס'קומט צו ביזנעס, שותפות און די מינע זאכן, און מען צוטיילט זיך, איז איין זאך, נאך א זאך איז אגב, צאמאל דארט א תשובה די מרדכי בנעט האלט קלאר אז דאס וואס מ'זאגט דינא דמלכותא דינא איז נאר במקום וואס ס'איז דא א די government האט עפעס א benefit דערפון, סתם ביי אדם לחבירו זאגט מען נישט דינא דמלכותא דינא, און אפילו די מהר"ש ענגל מיט וואס האלט אז מ'זאגט דינא דמלכותא דינא ביי די פרשה פון די מארק שמועסט קלאר אויס אז וויבאלד דעמאלטס איז געווען א תקופה וואס איז געווען זייער שווערע צייטן די government האט זיך געוואקלט און לתועלת פון די government האבן זיי געמוזט אראפלייגן שטארקע יסודות איבער די חלק פון געלט, עס איז געווען א טובה פאר די government אבער היינט כהיום יום ווען ס'קומט זיך צוזאם ברוך און זרח און מאכן אפ א ביזנעס deal פון אפאר טויזנט דאלער איז נישט מסתבר צו זאגן אז די government זאל האבן אויף דעם עפעס אזא שטארקע זאך און זאל קענען זאגן מיט א דבר ברור אז מ'זאגט בכגון זה דינא דמלכותא דינא פונקט ווי ר' מרדכי בן נט האט געוואלט טענה'ן פארן חתם סופר אין די תשובות. רעדנדיג פון די מחלוקת הפוסקים צווישן ר' מרדכי בארנעט און חתם סופר, האט א איד אריינגעלייגט א הערה און ער האט געזאגט מ'זאל נישט אויפשפילן די message, סאו ער פרעגט, מאן יימר טאקע אז די חתם סופר האט געזען די תשובה פון ר' מרדכי בארנעט, וויבאלד אונז זעהן מיר עס איז נאר אפגערוקט אפאר טעג, אזוי פרעגט דער איד, די תשובה איז פשוט, וויבאלד ער אליין שרייבט קלאר אין דעם תשובה אליין, כ'האב מקבל געווען א מכתב א בריוו פון ר' מרדכי בארנעט, ער שרייבט עס אליין זייער קלאר, ממילא איז דבר פשוט אז אויב ער שרייבט עס אליין קען מען דאך נישט זאגן פארקערט. און נאר וואס דען, מ'דארף אביסל פארענטפערן, מ'האט פריער געשמועסט, ביים שיעור האט מען געשמועסט פון דעם, ס'איז געווען רבנים וואס האבן עס אזוי אנגעקוקט, קען מען אריינקוקן אין קובץ המאור חודש כסלו תשל"ה, דארט איז דא א שטיקל דיון באחד מרבנים איבער די נושא ווען די תשובה איז געשריבן געווארן, אבער ווי געזאגט פריער און געזאגט ביים שיעור, די מנחת יצחק בענק ווייזט קלאר אויף אז די תשובה איז געשריבן געווארן דערנאך נאך דעם ענין. רעדנדיג פון די חתם סופר זעט אויס לויט זיינע תשובות האט מען געהערט אויף א תלמיד חכם א הערה איבער די נושא, וואס ווארפט אביסל א ליכט אויף דעם ענין וואס ער האט אזוי אויסגעשטעלט די תשובות. א גוט יאר, לכבוד רב שלום שרגא פאפנהיים שליט"א, קודם א גרויסן שכוח פאר אלע הערליכע שיעורים וואך וועכנטליך. איך וויל איבערלאזן א שטיקל הערה אויף די נושא וואס ער האט גערעדט די וואך וועגן ענין פון inflation, הגם ס'איז נישט ממש באותו ענין אבער אבער איך וויל איבערלאזן די הערה אויף א געוויסע נקודה וואס ער האט דארטן אויסגעשמועסט. ער האט דארטן אויסגעשמועסט אז מ'קען זען צווישן די תשובות פונעם חתם סופר אז ער האט א געוויסע מידה פון ענווה אז צווישן אלע פוסקים וועט ער קיינמאל נישט האבן די לעצטע ווארט, ער גייט נישט זיין דער לעצטער פוסק וואס וועט פסק'נען א געוויסע זאך, ער וועט אייביג לאזן פלאץ פאר אנדערע צו האבן די לעצטע ווארט. כ'האב געטראכט, ס'קען זיין אז איר וועט דען מודה זיין אז דעם מין התנהגות וואס ער האט געהאט קען זיין איז געקומען נאך פון אלס קליין קינד וועגן מצוות כיבוד אב. איז מעשה שהיה כך היה. אין ספר חוט המשולש, עמוד כ"א, ווערט געברענגט אז ווען חתם סופר איז געווען א קליין קינד פון צען יאר האט ער געלערנט ביי זיין גרויסן רעבין ר' נתן אדלער זכותו יגן עלינו. און די מנהג איז געוועזן דארטן צווישן די תלמידים פון רבי נתן אז יעדן שבת האט גע'דרש'נט אין בית מדרש פארן ציבור א אנדערע תלמיד פון רבי נתן. צווישן די תלמידים איז געווען א רייע אז יעדע וואך שבת האט גע'דרש'נט איין תלמיד פארן ציבור. און ווען ס'איז אנגעקומען די רייע אז די וואך דארף דרש'נען דער צען יעריג משה'לע, דער חתם סופר, איז בשעת די דרשה פונעם חתם סופר האט די חתם סופר געזאגט צווישן די מיין א קליין יונגל פון צען יאר האט גע'דרש'נט פאר א עולם צווישן עלטערע גאונים חכמים האט ער גע'דרש'נט און בסך הדברים האט זיך אנגערופן די קליינע משה'לע אז ער האט דערמאנט א קשיא פון זיין גרויסן זיידן דעם משיישך, ער האט זיך אנגערופן אז במחילת כבוד זקני האט זיך די זיידע טועה געוועזן און ס'איז בכלל נישט קיין קשיא. און זיין טאטע רבי שמואל סופר, די טאטע פונעם חתם סופר, איז דארט געזיצן בשעת'ן דרשה, הערנדיג ממש ווי זיין קליין יונגל, ווי זיין קליין זון פרעגט אפ אזוי ברבים זיין גרויסן זיידן, די גרויסע גאון דער משיישך, איז ער געווארן זייער בייז, און ער איז צוגעגאנגען צום צום חתם סופר בשעת'ן דרשה און האט אים געגעבן א פאטש אין פנים, און די חתם סופר האט זיך זייער פארשעמט און ער און אינמיטן דרשה איז ער אנטלאפן און זיך באהאלטן. און נאכן דרשה זענען די תלמידים אריין צו ר' נתן אדלער, איז אזוי, ר' נתן אדלער פלעגט קיינמאל נישט אריינקומען צו די שיעורים פון זיינע תלמידים, נאר וואס דען, נאכן דרשה פלעגן די תלמידים אריינגיין צו רבי נתן איבערשמועסן וויאזוי די דרשה איז געוועזן, און דא נאכן דרשה זענען די תלמידים אריין צו רבי נתן, מען האט אים פארציילט וואס עס איז געוועזן, אז ער האט אפגעפרעגט זיין זיין א קשיא פון זיין זיידן, און די טאטע איז צוגעגאנגען אינמיטן דרשה און געגעבן א פאטש, האט דעמאלטס רבי נתן אדלער געזאגט, ער האט באפוילן אז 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 דער חתם סופר טאר מער נישט רעדן צו זיין טאטן, פארוואס? וועגן אויב אזוי וועט ער מורא האבן אז דער טאטע וועט אים צופיל שטראפן, און דורך דעם וועט קומען אז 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 ער וועט נישט האבן אזא חשק בתורה, ממילא זאל די קליינע משה'לע דער חתם סופר נישט רעדן צו זיין טאטן בשמו. און שטייט דארטן אינעם ספר אז אזוי אז די טעם איז געוועזן פארוואס זיין טאטע האט געשלאגן די חתם סופר. איז כדי צו אפהיטן פון עין הרע, אז וועגן ס'איז געווען א פלא פארן שטאט אז א קליין יונגל פון צען יאר פרעגט אפ זיין גרויסן זיידן דעם השיישליך וואס ער איז געווען באקאנט אלס א גאון גדול מפורסם. עס קען טאקע זיין וועגן דעם האט די חתם סופר זיך נוהג געוועזן אזא מנהג וועגן כיבוד אב אז פאר זיין טאטן איז ניחא געוועזן אז ער זאל האבן די לעצטע ווארט, עס קוקט אויס אפשר וועגן דעם האט ער זיך נוהג געווען אייביג נישט צו האבן די לעצטע ווארט, אדער קען זיין פשוט אויך וועגן עין הרע, עס קען זיין אפשר אזוי. און נאך א קליינקייט וואס איך האב געוואלט צולייגן אז ס'איז באקאנט ר' משה ארי' פריינד זכותו יגן עלינו אלס קליין יונגל האט אים זיין מאמע אמאל געבעטן ער זאל האבן געקרייזלטע פאות, און זייט דעמאלטס עד יום מותו, עד יום האחרון, האט ער אייביג געמאכט זיין פאות געקרייזלט וועגן אלס קליין יונגל האט אים אזוי די מאמע געהייסן, אפילו אין שפיטאל ווען ער איז געליגן אויפן בעט האט ער אויך געבעטן אז מען זאל מאכן א פאות ס'זאל זיין געקרייזלט און מקיים צו זיין כיבוד אם. נאכאמאל א גרויסן שכוח פאר אייערע הערליכע שיעורים, הצלחה. יישר כח, און מ'וועט אויך צולייגן א הערה וואס כ'האב באקומען בכתב פון א איד, ער שטעלט א סיפור, ברענגט מקורות דערויף, אז אמאל חתם סופר איז געזיצן ביי זיך און פארגעלערנט, און אינמיטן איז אריינגעקומען א שווערע שאלה, און חתם סופר האט אפילו נישט געקוקט די ביאור אויפן שאלה, נאר געגעבן סתם א חתימה, געגעבן א לייג צו אז ער איז אויך מודה צום היתר, צו צום פסק פון דער שאלה. האבן תלמידים געפרעגט, רבי וויאזוי קענסטו עס מאכן אזוי שנעל, האסט געגעבן א קוק אריין איין רגע קענסט נישט אונטערשרייבן, האט ער געזאגט ניין, כ'האב געזען אז די שאלה און די תשובה איז געשריבן געווארן דורך הגאון ר' מרדכי באנעט, און אז ר' מרדכי באנעט פסק'נט אזוי איז נישט דא וואס צו קוקן, איז אזוי איז עס און געגאנגען ווייטער. על כל פנים, זעט איך, האבן אויסגעשמועסט די חלק פון די, פון די, חוץ די חלק התורה שבו, ווען מ'קוקט אן די תשובה ספרים זעט מען אויך א געוואלדיגע אור פון פון מידות טובות און ווי א איד דארף זיך פירן, יראת שמים וכו' וכו'. מיר רעדן פון נאך א הערה, א איד האט אריינגעשיקט א הערה מיט פארשידענע חשבונות ער האט געמאכט, אונז האמיר אויסגעשמועסט ביי די שאלה וואס אז ס'איז געווען די פרשה פון ארץ צבי די קאזשיקלאר מיטן שטריימל, און דער בחור האט נישט געוואלט דער גרוש האט נישט געוואלט צוריקגעבן דעם שטריימל נאר געלט, אונז האמיר געשמועסט אז אז לויט דעם ווערט פון די מארק און די ווערט פון inflation וואלט לכאורה געדארפט דער שטריימל קאסטן לכתחילה אויב האט מען עס געקויפט אנהייב פון ווען עס איז געווען די מארקדיגע טייערסטע פרייז וואלט די שטריימל געדארפט זיין ווערט 9200 דאלער. דער איד איז אריינגעקומען מיט גאנצע חשבונות און זאגט נצחני האט מיך אפגעוואנדן אז ניין די שטריימל וואלט נאר געדארפט זיין קאסטן 6000 עפעס דאלער אויך א הון תועפות וואס ווי באקאנט קודם כל דארף מען דארף מען צולייגן מען רעדט נישט פון קיין שטריימל די תשובה שטייט שטריימל אבער מען רעדט פון א ספאדיק פארשטייט זיך אבער על כל פנים יענע תקופה מ'וועט פרעגן די עלטערע אידן, די פוילישע אידן, וועלן געוואר ווערן אז ס'איז געווען זייער זייער טייער, פערד איז געווען זייער זייער טייער, ס'האט געקאסט א מיאנטיג מיאנטיג מיט געלט, וואס נאר עשירים און אידן האבן עס געקענט באקומען, און טאקע האט מען געוואונען אז ס'איז נישט ניין אהאלב טויזנט דאלער, ס'איז נאר זעקס אהאלב טויזנט דאלער, אויך אסאך אסאך געלט פאר א שטריימל, אויף דעם איז געווען די טוען ונטען און די פוסקים און די תשובות אויף די רבנים יענע תקופה. נאך א שאלה ס'איז דא אריין, די עיקר ס'איז דא אריין אסאך שאלות איז געווען אויף די נושא, איך זאל פשוט זאגן פאר שנעלע אופן, ווייל נישט יעדער ליגט אין די סוגיא, אז אידן האבן געטענה'ט אז ס'איז נישט מסתבר צו זאגן אז מ'קען בארגן אויף ריבית, ס'זאל נישט הייסן קיין ריבית אויב בעט מען inflation rate. די סיבה דערפון איז, ווי געזאגט פריער ביים שיעור, אז די אלע וואס לערנען פשוט שולחן ערוך און מ'לערנט פשוט די פוסקים ביז ביז די יאר 1920 למספרם איז אייביג די געלט געווען א זאך וואס האט געהאט קעגן דעם גאלד צו זילבער, ביז ס'איז געווארן די היינטיגע וועג פון מטבעות וואס איז א וועג וואס זיי רופן עס fiat currency, fiat מיינט אין איינע פון די שפראכן ווייל אזוי וויל איך, די ווערד דערפון איז ווייל אזוי וויל איך, ווייל אזוי האב איך געזאגט, דאס איז עס, ס'האט נישט קיין שום ביאור, און די אלע פוסקים זענען דן אויף דעם זעט מען קלאר אז זיי האבן געהאלטן אז אויב אז ס'איז תלוי אז ווען א איד בארגט געלט פון איינעם און ס'איז דא inflation, זיי זיי רעדן אגב פון hyper inflation נישט פון געהעריגע inflation, איז אדער א שאלה פון גזילה, ווייל אויב מ'צאלט נישט מיט inflation און מ'דארף צאלן מיט inflation איז מען א גנב, אדער אויב מ'דארף נישט צאלן און מ'צאלט יא איז א פראבלעם פון ריבית ווייל מ'האט געצאלט מער. פארט אויב מ'וועט אריינקוקן די אלע פוסקים זענען דן די שאלה וועט מען קלאר זען אז אלע האבן געהאלטן קלאר אז אויב איז מען מתנה אזוי איז מותר און די סיבה איז וויבאלד זיי האבן עס אנגעקוקט כאילו א מענטש זאל בארגן א טאמעיטע פאר א צווייטן און די הלכה איז ווען א מענטש בארגט א טאמעיטע פאר א טאמעיטע איז די הלכה אונז האבן ביים שיעור האבן מיר קלאר אויסגעשמועסט אונז גייען מיר נישט רעדן פון הלכות ריבית עס איז פארט זיך א עקסטערע שמועס וועגן דעם ס'איז זייער קאמפליצירט אבער אויפן שפיץ איז איך וויל ענטפערן אויף אזא וועג אז תלמידי חכמים וואס קענען די סוגיא זאלן פארשטיין וואס אונז האבן געוואלט ארויסברענגען ווען א מענטש בארגט א טאמעיטע פאר א טאמעיטע אונז האבן געזאגט אז מ'קען צאלן א טאמעיטע איז אוודאי די הלכה מפורש אין שולחן ערוך אז אויב די טאמעיטע ווערט טייערער דארף זיין יש לו ס'דארף זיין יצא השער סתם אזוי קען מען נישט באצאלן ווייל ס'איז א שאלה פון ריבית. אבער די שאלה האט מיר אויסגעשמועסט איז אז אפשר זאל מען היינטיגע צייטן אנקוקן די מטבע כאילו א מענטש בארגט געלט און ער זאגט פאר איינעם איך בארג דיך נישט קיין געלט איך בארג דיך הונדרעט דאלער ווערט פון א carriage אנגעפילט אין א גראסערי. זאלסט אריינלייגן דארטן מעהל, אייער, צוקער, זאלץ, מילך, מיט קאמפאוט, איך ווייס פונקטליך, לייג אריין דיינע זאכן דארטן. יעצט קומט אויס אז דער מענטש איז א בחינה פון זוקפו, א מענטש ווען פ אין מעות, און ער זוקף די מעות אויף פירות. איז די שאלה וואס דארף דן זיין צו מען מעג אזא זאך טון צו נישט. און די אלע פוסקים זענען דן אין דעם, קיינעם פאלט נישט ביי אז זאל זיין א פראבלעם פון ריבית אויב על פי הלכה איז מען מחיוב צו באצאלן, און היות למעשה קוקט דאך אויס אין די אלע פוסקים אז די גאנצע טוען ונטען וואס מ'איז דן איז וויבאלד מ'האט זיך למעשה נישט אויסגענומען, אויף רוב פוסקים קוקט אויס אויב האט מען זיך אויסגענומען לכתחילה וואלט מען געדארפט צאלן די טייערערע פרייז, דערפאר האבן מיר אונז געפרעגט די שאלה, אבער אדרבה, תלמידי חכמים וואס האלטן אז ס'איז נישט ריכטיג על פי ריבית, וועל איך נאכאמאל ערקלערן, אונז זעמיר נישט געקומען זאגן דא קיין שיעורים הלכה למעשה, פארקערט אונז קומען עפענען די געדאנק, און ווי געזאגט פריער, ס'איז כמעט נישט דא קיין גדולי אחרונים וואס זענען דן אויף די שאלה, ווי מ'זאגט במציאות, אויף געהעריג inflation, נישט אויף hyper inflation, ווי אונז האבן פריער אויסגעשמועסט ביים שיעור. אזוי אויך וויל איך מיך פון די פלאץ אויסדרוקן יישר כח פאר די אלע וואס האבן אריינגעשיקט הערות והארות, נישט אלעס האט מען געקענט ארויפלייגן אויפן שיעור אבער עס איז נישט דא וואס צו רעדן, די אידן לייגן אריין זייער שטארקע זאכן, די אלע זאכן גייט נישט גייט נישט גייט נישט אומזינסט, די אלע זאכן ווערט צאמגענומען און ס'בלייבט למזכרת אז זאכן קומען צאם, אידן לייגן צו זייער שיינע הערות, ס'ברענגט א מורא'דיגע קלארקייט און ס'לייגט א זייער א שטארקע זאך צו צום שיעור אז אידן לייגן צו די אלע שאלות, ס'מאכט די שיעור זאל האבן א גאנץ אנדערע פנים, א גרויסן יישר כח.